Hey, hey, hola mis amigos, estamos en otro video para el canal. Esta vez es de un unboxing, sí. Es de este libro de Dragon Ball, es el manga. Miren, ahí está. Aprecienlo. Lo encontré ahí en Soriana La Fe. No me acuerdo cómo se llama la tienda. Es el manga número 41, el penúltimo. Bueno, vamos a abrirlo porque si tengo, todavía no lo abría. Se me hace difícil abrirlo nada más con una mano. Y después... Esperen. Ay, perdón. Miren, está aquí le llama su mensaje. Miren, si quieren les pueden parar. Les voy a dejar aquí un segundo para que puedan ver bien. Un segundo. Aquí estaba Majin Buu. Y dice dónde están los personajes. Vegeta, Goten, Trunks, Goku, Gohan, número 18, Piccolo, Mr. Satan, Super Kaio Sama, creo, sí, Kaio Supremo de hace 15 generaciones, Majin Buu, ¿sí? El índice de todo. Aquí va. Bueno, es un unboxing, ¿ok? Espero que sí va a durar muy poquito porque tampoco de que lo vamos todo. De nada, no te crean nada. Ya que me iba a enojar porque estaba así, nada. Yo no soy de enojarme. De las personas que se enojan. Lo único es que sí voy a premen. Una poca de gracia. Soy frente a Maya, presidente. Bueno, ya está. Casi lo corto. Y también es un unboxing de esto. Son Funko Pops, uno de Locus Drone. Ahí está. Una parte. Ay, déjame grabar mejor con esta. Bueno, ahí está. La otra y la otra. Ahora pechemos esto. El de Destiny Loshak. Es el que nos vende ahí cosas de legendarias en el Destiny. Aquí están los demás personajes. Takai 16, Lorshax, Ikora, Zavala, Oritz, Sur, Ation y Crota. Me da miedo de que sea falso porque miren, aquí no viene código de registración. Aquí no viene y en el Funko Pop viene, pero es uno random. Y miren. Aquí está su código, pero no viene o sea, y viene en su pata, pero en este no viene, quién sabe por qué. Da miedo, pero no importa. Cosas que pasan, ¿verdad? Cosas que pasan. Cosas que pasan. Ahí se mató. Ahí está. Perdón si no subí videos. Es que haz de cuenta de que mi celular se flasheó y como de que por equivocación le piqué a reiniciar, o sea que se fueron todos los datos y me costó un chorral de tiempo para volver a tener todos los datos, pero por fin ya los tengo y ya puedo subir más videos, ¿ok? Bueno, ahora que ya pues subí más videos, ya no hay que esperar como la anterior vez que, o sea, que ya llevo 2 meses sin subir videos, ¿ok? Ok. Y adiós. Cuando le quieres picar para ya irte y no le picas bien, bueno, ahora sí, adiós.